Awan. Awan maikari sabali. Nothing else is worthy. Awan pay sabali nga banag nga maikari. You alone are worthy, God. Sika laeng, Apo, ti maikari. You alone are worthy. Sika laeng ti maikari. The Lord is worthy of all of our love. Ni Apo ket maikari iti isuamin a biagtayo. Our life laid before the Lord. Ti biagtayo, idatontayo kenkuana. God gave us His Son. Intedna kadatayo ni Apo Dios ti Anakna. Jesus laid His life down. Ni Jesus, for all of us. Indatonna met ti biagna para kadatayo amin. For all of humanity. Para ti isuamin nga tattao ti rabaw ti daga. Everyone. Amin. And then God did something that is truly amazing to me. Ket ni Apo Dios nakaramid ti nakaskasdaaw nga banag. He gave us the choice. Intedna kadatayo iti panagpili. To choose Him or not. Pilientayo isuna wenno saantayo nga pilien isuna. You can put your hands down. Mabalinyo nga ibaba ti imayo. But I would ask you to bow your head. Ngem idumogyo kadi ti uloyo, please. And I want you to think about Ket panunotem this question. Daytoy nga saludsod. What have you made of Jesus? Ania ti inaramidmo, ania nangaramidam ni Jesus kenka? Question number 2. Maikadua nga saludsod. What have you done with Jesus? Ania ti inusarmo ken Jesus nga intedna met kenka nga usaren? Is Jesus just some religious figure to you? Ni Jesus ket maysa laeng nga relihiyoso laeng nga tao kenka? Is he just a good person out of the Bible to you? Naimbag kadi laeng nga tao isuna diay uneg ti Biblia kenka? Have you declared him as Lord and Savior of your life? Inaramidmo kadi nga isuna ket Apo ken Mangisalakan ti biagmo? People all over the world make all kinds of decisions about Jesus. Ti tattao ti rabaw ti daga ket adu ti kapanunotanda ken ni Jesus. The one I'm asking you to make right now Ket adda met saludsodek kenka ita. is a life laid down before him. Ket damdamagek no nakaidaton ti biagmo ti sangoananna. You may be here as a youth. Mabalin nga agtutubo ka ditoy nga gundaway. You could be here as an adult. Mabalin nga saanka nga agtutubo, natay nga anggad. Jesus died for everyone. Ni Jesus natay isuna para kadatayo amin. But you have to choose whether you will follow him or not. Ngem datayo ti mangpili wenno surotentayo man wenno saan isuna. God sent Jesus into the earth because sin had now come into the earth because of Adam's fall. Ni Ama, ti Ama, ni Apo Dios, impaayna ti Anakna gapu iti ngamin pinagbasol ni Adan ket simrek iti basol ti lubong. Isu impaayna ni Jesus. Jesus came to redeem or to save mankind. Ni Jesus immay tapno isalakan dagiti tao. He came for the American. Immay para Amerikano. He came for the Filipino. Immay para Pilipino. He came for the Pakistani. Immay didi taga-Pakistani. He came for the Russian. Sapsapulenna pay dagiti Russian. He came for everybody. Immay para kadatayo amin. The Jew, the Gentile, the barbarian, all, everybody. Judio, dagiti Gentile, amin kadatayo. But you need to know this tonight. Ngem masapul nga maammuam daytoy nga rabii. He came for you. Immay para kenka. Personally. Sika nga mismo. If we just keep it as a people group, No ibagatayo nga maysa laeng nga kataw-an, we miss the reality that Jesus came for you personally. Haantayo nga mabigbig nga immay isuna nga para kenka met laeng nga mismo. And you need to make a decision of what you'll do with him. Ket masapul nga piliem ngarud ania ti aramidem ken Jesus iti biagmo. Think about it. Panunotem. Jesus, Jesus, who had never sinned, haan pulos nga nakabasol wenno nagbasol, died on a cross natay iti krus ti Kalbario, that was built for criminals and sinners. Nga nairanta koma para dagiti managbasol ken kriminal. All of humanity had fallen into sin. Ket amin nga tao ket managbasolda. But Jesus had never sinned. Ngem ni Jesus haan nga nagbasol. Yet he died for the sinner. Ngem natay isuna para kadagiti managbasol. What a beautiful love story. Nakasaysayaat nga istorya ti ayat. Jesus really is the lover of our life. Ni Jesus ti pudpudno nga mangayat kadatayo. He came to give us life. Immay isu nga itedna ti biag kadatayo. And the blood that Jesus shed Ket ti dara nga nairubbok ken Jesus was to wash all of our sin away. Isu mangugas iti isuamin nga basoltayo. I was a rotten person before I came to Jesus. Haanak nga nasayaat nga tao sakbay nga immayak ken ni Jesus. And when I gave my life to Him, Ket idi intedko ti biagko kenkuana, He made me brand new on the inside. Pinabaronak manipud ti unegko. Jesus died, but He didn't stay dead. Jesus natay, no siya matay iti espiritual. By the power of a miracle, He was raised from the dead. Babaen ti maysa nga milagro, nagungar met isuna manipud ti patay. And He's alive right now. Ket sibibiag itatta. He's in this arena right now by the power of the Holy Spirit. Adda isuna ti daytoy nga lugar ti daytoy, babaen met laeng ti pannakabalin ti Espiritu Santo na. And He's moving on hearts right now. Ket adda trabaho ti sagtunggal maysa kadatayo ti pusotayo itatta. And many of you need to decide Ket adu kadatayo, masapul nga agpilikayo nga surotenyo ni Jesus. There's an old song, "I have decided." Adda daan nga kanta nga kunana, "Piniliko iti sumurot ken Jesus." That song Dayta nga kanta was written naisurat while a man was being martyred for the gospel. Idi adda patayenda nga maysa nga tao gapu ta namati isuna. They were going to kill this man if he did not deny Jesus. No mangilebak koma ni Jesus, ibagada kadagiti tao, patayendaka no mangilebak ni Jesus. But first they would kill his family. Ngem immuna, sakbay nga patayenda isuna, patayenda immuna ti pamiliana. One by one. One by one. Maysa ken maysa. They said, "If you don't deny Jesus, we're going to kill all of your family in front of you." Ket kunada, no haanmo nga ilebak ni Jesus, patayenmi amin nga pamiliam ti sangoanam. And from the lips of that man, Ket manipud met ti bibig daydiay nga tao, he said, "I have decided kunana, pinilik to follow Jesus." iti sumurot ken Jesus. The world behind me, Ti lubong adda talikodko, the cross before me, ti krus adda ti sangoanak. No turning back. Haanakton pulos nga agsaludo. No turning back. Haanak nga agsaludo. There's nothing, in other words, there's nothing in this world worth giving up what I have with Jesus. Kayatna nga sawen, awan ti paset ti lubong nga dapat nga isuksukat iti relationship ko ken ni Apo Dios. Nothing, nothing is worth that. Awan makaipada. Tonight, right now, Tatta nga rabii, if you say, no kunam, "I've never made that decision to follow Jesus," diak pay pulos napadas nga pinili ti nagdesisyon nga sumurot ken Jesus. Or, "I did a long time ago, Wenno kunam, mabalin, inaramidko ti nabayag pay nga tiempo, but I haven't followed through on that decision." Ngem haanko nga pudpudno nga sinurot isuna. If you say tonight, Ngem kunam tatta nga rabii, "I want to give my life to Jesus. Kayatko nga ited ti biagko ken Jesus. I want to confess Him as Lord." Ket aramidek isuna nga Apo ti biagko. If that is you, No sika dayta, then please lift your hand where I can see it. No kasta ti piliem, itayagmo kadidi tapno makitami. Siasinoman ti daytoy nga rabii. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. This is the greatest miracle Daytoy ti kadakkel nga milagro nga mapaspasamak iti rumbeng nga daga. When a lost soul gives their life to Jesus. No ti maysa nga tao nga napukaw ket itedna ti biagna ken ni Jesus. We can go to church and not be a Christian. Mabalin nga mapantay makikimo nga haantayo nga pudpudno nga Kristiano. Just like I can stand in a barn, but I'm not a cow. Mabalin nga agtakder diay barn nga haanak nga baka. Just because you go to a church doesn't mean you're born again. Haan nga gapu ta mapanka la makikapilya wenno makikimo ket kayatna sawen namatikan. But tonight, Ngem tatta nga rabii, you can be born again. Mabalinkan nga maisalakan wenno mayanak nga mabalbaliwan. Washed clean. Ket mahugasan ti biagmo. the altar, raise your hand. Adu kadakayo ditoy sango a maitaek, mangitaek ti imayo. Many of you around the room, raise your hand. Ket adu kayo pay ta lawlawmi a mangitaek ti imayo. If you're one of those people out in the crowd, No dakayo dita likod nga nakitaek ti imayo, will you please make your way down to this altar? Masidegkayo kadi ken dakayo ditoy nga nakitaek ti imayo, mabalin agsinukattayo. We'll wait on you. If you're in the back, go ahead and start coming now. No nakitaek ti imayo, If you're here and you raise your hand, just stay.